from? Overwatch on Blizzardi loodud online shooter, kus kaks meeskonda kaklevad mingi eesmärgi pärast. Olgu selleks siis mingi ala kaitsmine või valutamine, või hoopis sõiduke transportmine ühes punktis teise. Juhul, kui oled varem mänginud sellist mängu nagu Team Fortress 2, siis peaks Overwatchi kontseptsioon sulle tuttav olema. Mängija saab valida 21 erineva tegelase kangelase vahel, kes on jaotatud nelja erinevasse klassi. Offense, Defense, Tank ja Support. Ning erinevaid kaarte, kus madistada saab, on hetkel kokku 12. Blizzard on lubanud, et hiljem lisatakse mängu veel kangelasi ja erinevaid kaarte ja kõik see on mängijatele tasuta. Mängumoode on mängus 4. Quick Play, Play vs AI, Custom Game ja Arcade. Quick Play on siis põhiline mängumood, mida mängitakse, kus suvalisel kaartil saavad 6 vs 6 meeskonnad omavahel madistada. Play vs AI, nagu nimest juba võib välja lugeda, on sama asi, aga arvuti juhitud vastaste vastu. Custom Game variant lubab sulle valida omale meelepärased seadet ja siis neid koos sõpradega katsetamas käia. Ning arkaade alt leiab iga nädal uue kakluse. Lisaks eelpool nimetatud mängumoodidele, aga on mängijal veel võimalus treeningu all erinevad kangelased testimas käia. Lihtsalt lubab juunis lisada ka ranket mängumoodi. Tegemist on siis mängumoodiga, kus tulemustest mängus sõltub sinu koht edetabelis. Nii saad oma sõpradega võrrelda, kes ikkagi on parem Overwatchi mängija, sina või nemad. Mingit üksikmängu osa, kus mängulooga Overwatch sulle ei paku. Tegemist on täiesti tavalise online tulistamismänguga, ning kui keegi tahab mängule lühikest ja lihtsalt võrdluskirjeldust, siis Overwatch on üsna sarnane Team Fortress 2 mängule, kuid on palju lihtsam ja maksab rohkem. Aga kui võrrelda Overwatchi ja Battleborni omavahel, see on koht, kus ühe või teise poole fännid hakkavad valju häälega kisama, et neid kahte mängu omavahel võrrelda ei saa. Tegelikult ei ole aga see asi üldse nii hull. Ja kui sinult küsitakse, kas Battleborn või Overwatch, siis näidad ära need erinevused nende kahe mängu vahel. Battleborn on rohkem selline MOBA-tüüpi mäng. Tänu mängumoodile, mis sisaldavad erinevaid radu ja oma käsilaste ehk minioide rünnakulaineid. Mängus oma tegelase leveldamise käigus tuleb mängijal jooksvalt otsustada, millised boonusid oma kangelasele valida. Overwatch aga sarnaneb rohkem Team Fortress taolistele online tulistamismängudele. Ning on seetõttu palju lihtsam, sest ei nõua mingit nuputamist, millist boonust oma kangelasele järgmisena valida. Sõltuvalt sellest, mida mängi otsib, on see siis kas plussiks või miinuseks. Kuid kui me räägime noorematest mängijatest, siis nende jaoks on Overwatch kindlasti palju lihtsam ja sõbralikum. Lisaks on Overwatch erksamate värvidega ja ilusam kui Battleborn. Ning naiskangelased on samuti Overwatchis seksikamad. See osa on muidugi rohkem emadele isadele kui noorematele mängijatele. Kui Battleborni alguses on valida ainult osa kangelasi, ülejäänud kangelased lukustatakse mängu käigus lahti, siis Overwatchis on kõik 21 kangelast kohe alguses peale avatud. Vali, millist tahad. Teises küljest aga on Battleborni selle üksikmängu osa ja split-screen nii võimalus, mida Overwatch jällegi ei paku. Samuti on 2K Games oma mängu hinna hetkel alla lasknud, mistõttu on Battleborni hind hetkel palju kasutusõbralikum, võrreldes Overwatchi eest küsitav 60-70 eurot. Lisaks eelpool nimetatud Overwatchi plussidele miinustele tahaksin veel mõnele neist tähelepanu juhtida, mis mulle mängu juures kas meeldis või häiris. Näiteks Highlights osa, kuhu on kokku korratud parimad hetked sinu eelnevalt maha peetud lahingutest. Esimese hooga vaatasin, et ohoo, lahe! Peatselt asendusse lahe pettumusega. Praktiliselt iga teine minu Highlightidest on poolik, ehk siis lõpeb ära enne, kui ta jõuab selle tegeliku kõrge hetkeni mängus. Ning kui sa mängu kinni paned, siis kaovad sinu haiglasjad üldse ära ja järgmine tuleb sul nüüd uuesti korjama hakata. Iga mängu lõpus esitletakse hindamiseks kuni 5 mängijat, kellele saab siis hinde anda, kuid enne kui sa jõuad läbi lugeda kõik need saavutused, kes millega hakkama sai ja ära otsustada, kellele hinne anda, saab hääletamine juba läbi. Mida kuradit siin toimub? Tänu sellele on kogu see hääletamise värk oma mõtte kaotanud.
Mängijad hääletavad kiiruga kas iseenda poolt või valivad suvalise oma meeskonnast. Aga parima mängija poolt hääletamine pole ainuke asi, mis kiirelt ekraanilt kaob. Näiteks järgmise asjana kuvatakse sulle statistika, et kuidas sul mängus läks. Taaskord. Enne kui sa suudad arugi saada, mis toimub, kus, on see pilt juba igaveseks kadunud. Ja näha seda, kuidas teistel sinu meeskonnas või vastaste hulgas läks, sellest ei tasu mitte unistadagi. Aga statistikast veel. Nimelt on sul mängumenüüst võimalik valida oma profiil ja sealt näha üle vaadata, et kuidas sul läinud on. Kahjuks sellist tavapärast killed hurt numbrit kusagilt ei paista. On mingisugused most eliminations 26, average 9,87 või siis näiteks sinu surmasaamise keskmine 5,12. Mida need numbrid ennast kujutavad? On need head või halvad numbrid? Ma olen enam kui veendunud, et vähemalt pooltel mängijatel, kes Overwatchi mängivad, ei ole aimugi sellest. Nüüd aga ühe teise huvitava tähelepanekuni mängu juures. Päris mitmel korral on mul olnud olukordi, kus pressin oma ultimate skilli, aktiveerimis nuppu ja järgmisel hetkel olen surnud, enne kui ultimate üldse käivitubki. Või siis liigud teisele poole seina, aga vastaste kuulid endiselt jõuad veel sinuni. Mis siin toimub? Kas probleem on minus või serveris? Midagi sellist ei ole ma juba päris mitu head aastat enam mitte ühegi online shooteri juures näinud. Internetis ringi uurides selgub üllatuseks, või noh, mis üllatus see on, et probleem ei ole siiski minus. Nimelt on Overwatchi serveri tickrate ainult 20,8 hertsi. Neile, kes ei tea, mis imeloom see tickrate selline on, siis lihtne ja lühike selgitus. Tickrate number näitab, kui tihti vahetatakse infot serveri ja kliendi vahel. Ehk siis mida suurem number, seda kiiremini toimub ka infovahetus. Võrdluseks siia kõrval toome näiteks ülipopulaarse Counter-Strike Global Offensive või Rainbow Six Siege serverite numbrid. Mõlema mängu tickrate on 60. Battlefield 4 tickrate on aga 45. Mis põhjustel Overwatchi serveri tickrate nii madal on, kas tulevikus plaanitakse seda tõsta, sellel pole lihtsalt kahjuks endiselt ühtegi selget vastust annud. Küll aga leigub siin ja seal ringi oletus, et Blizzard loodab nii oma serverite koormust vähendada. Igal juhul mingist e-spordist, kus iga millisekund on tähtis, me Overwatchi puhul rääkida ei saa. Osta või mitte osta? Kui sa otsid mingit mobalaadset asja või mängu, millel on ka üksikmängu osa koos looga, siis Overwatch ei ole kindlasti sinu jaoks. Kui sa aga otsid ilusa graafikaga, lihtsalt online tulistamismängu, kus ei pea mõtlema, mida järgmiseks, siis ja 60-70 eurot sellise mängu eest maksta ei ole sinu jaoks probleem, siis sobib Overwatch ideaalselt selleks mänguks, mida sa otsid. Põhjuseks, miks ma Overwatchile sellise keskpärase hinnangu annan, ongi eespool välja toodud miinused, mis mind häirisid. Ja loomulikult see, et minu arvates on 60 eurot selle mängu eest hetkel natuke liiga palju küsitud. Kui lihtsalt küsiks mängu eest umbes 30 eurot, siis saaks Overwatch minult ka veidi kõrgema hinde. Info lapsevanematele. Pegi süsteemi järgi on mängu siis hinnatud sobilikuks alates 12. eluaastast. Kui teid sellised poolseksikad kostüümid ja kehakummerused mängu naiskangelaste juures ei häiri, siis sobib see mäng ka noorematele tulistamismängude huvilistele. Midagi keerulist siin mängus ei ole ning peale tavapärase multikaliku tulistamise või haamliga virutamise mängust ei leia. Indeks annakski ma siis viies pallist sellel mängule kolm palli, sellise tugeva keskmise. Aga selleks korraks siis kõik. Järgmine kord võtame juba ette mõne järgmise mängu. Nägemist!